Итогнинен бухгалтерге сахасрая информационная бирини көрөгүт студияга Татьяна Филиппова магнай сүрүн сонунтан билсин. Ойур бахардарын баксууга бары күйхү ураллар үйөхө билүүгө быхымайгы устук. Артикатагы агротехнологический университет устужоннары ты кахайысты батыгар тухалаак сонун арыйларын ордулар. Саха бастыкы идетибит кудохуньюга этнограф, фотограф Иван Попов төрөбүтө сүз бийен сылынан тааттылар серге турдулар. Жокускай аллара бесте кайысканан паромнар олохтому тарихи менен үлелилер. Санаттакка былырыңгы таагар билет саната ырабыта. Кырам астыналарга 9 мөхөк биэхентен сагаланар, 2 тоннаттан үөхө 2 мөхөк биэхен солкобай. Аянеттарга төлөбир 3 мөхөк солкобай. 5 кытылтан 9 паром рейстери оңорор, сырыны паромы Якутии сыгырыга сихили билсех өсөп. Аны иккине келенен электронный чеги ыытар сүрүн касса арылыга. Үйхәбілі ұлығығар ойыр бахардарынан бұғы майғы ұғыстып ден ихетенірелер. Орды құтталақ балығыне бұракан өргөт нәхелектерін сірігер білетінер. Бүтәхік шақшынан төт түхінші ғасир уаққа бұл жанна. Бүгінгі тұрғыл ұстағы ұстар бөлік бұтық кепсір. Бүгүнкү күнгө үйхөбүл улуугар хамай улахан уот турута бахар бракан уна өргөт нелектерин кырдыгар боло турар сибилигин бу уот үйхөннен трасса деки аяннан ер тыл күстө кайыската улария турар өргөт нелендеки барар кутталанына билигин бу бир төлөө төлөлүү турар бахар намасыныр такарга белемнер онтан такса күнү суспуто юр бахара отоюн 13 күнүгөр күнгүс тәксириндеки тиен суулнуңу ыстанар кутталанмыда Алтонтан такса уоту тарах сухачы гребіне радекі жүгі хабатын дейін түйіндері күністері ұйырған үләні ұйттылар. Бракан оны өргөт ылыктактара байыстар ганан күн туак кыктагынан токтоно суак асастан ыйда туралар. Улуус кенеттен баарда туттулар аналтерилерин бензин селеэрке туак наадатынан катчыялар. Кураттан 15 ПКС келле. Ол ПКС үс фермерда. Ол үлелега уанна билинги тургунан үс бодовоска уанна алта пожарнымасын үлелегидер. Оны үс түн лэп линиятын барсы катынан минерализованнай балахатардылынна уанна 14 сасырда утары уот ыйдарга сурмуттара. Бөлүн кие бу күнкүстөк үрөк бракан онна бу өргөт кайыскатынан вот бахар баран ээрин токтотуу илете боло турар мин кыласаатадан бу вот келерге мехеддер үөске тиктактыр ден бөттөбү кыргаалы багаяк метр каалы жүрөк кадылы бир онче метр каалы онтон битер уже онна көрөбүт онтон унраатык барамбыт Уотты бүгүт ен көмөк күнү болуп. Дашын так Курана тегирли уотту бүтенге. Рагдай дүнгө. Главный бул лад линиятын бүгүн кутнады. Аны шу дуу атрыны баалдыр лехтер болор ми көрүп көрүлдү иштелди. Ондан ама кудукча. 14 кие 90 ардак түһөн оюр баарын каптатты. Уот линияда көмүскөндөн билигин өрүмөнүлө да баранан сибестен өргөккө уна бараканга уоттары арасын турар. Нелектерге бүгүнкү күн туругунан куттал суабат баары уторок суу салганар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Саха телевидениете, үйхө бүлүү. Геройдар кемнереден бүтүн Россиядагы үйрөтөр тоскол анал байыны жайы кыттыылаактар гарананар. Онно сүймерден ылаллар. Бастыкы түхүмөккө байыстартан түрдүн төт тыхынчаттан такса сайыблыыне кирбите, баалаак кихел бәгенен ага дойдуну көмүскөчилер пуунда салааларгар анал пууннары теридилер. Жокускайга Оюнскай улусатын түрдүн 1/1 нөмердеги жетигер келер сыллагы үйрөккө сайыблыынены туталлар. Ону таханан сүймердеэхин бастыкы түхүмөгар аспыттар ыйтыыларга хоройдоктарын сөп. Белитер боллакка геройдер кемнере үйрөккө федеральный тоскулунан кийбиттер келин байыстары салаяр үлехит болуктарын сөп. Время героев тен программанан бии филиал бытыгыр ал касеп. Апрелига берет заявкалары быйыл керен тест тарыхтарын хэп сайтынан бербит жүннеру. А так анкета заявкайын ханга ылавыт аныскы сылга үйрөк сылгыр. Бу программа байыстарга салаяр үлэгэ кирэнгэ көмөлхөр. Уриен ыйталхар болахтарына бия калекатын хэп.
Олонко у нас саха театра, и тенне саха филармония та тутулла турар ардика тағы эпос искусства кинегерюле лехтере. Мана тағынан жокускай га звездный тюльбене оруга утюмен уле барар. Туту хамытын Ильнархан Айсен Николаев бербергелевде. Улу олонхого жюрелевди эпос культуры кине булухтах туту баргайын көрін. 30-тыгынча квадратный метри еннех салатыгар балтыратыгынча кейм олонхо ванна сақа театрдарын тұруруларын сергеған. Сақа филармониятын кере дорғоғанын истеған. Күн бүгін бетонын кутан бітерділер салғы инженерне сетемен уотын күйгін олорчу тардықтыры. Хүлдяқ олохин керегіне саңлы туту баратурар. Олонна тоди отделкаты на курсы каты там по Сибирь кедаганы, Бубегенгер кедаганы, улох, хох, улохан еще объект кубахта, Россия объект басынан объект кубахта, он утон, бут хоропутен, бул гучу, эгил, улай хилияхта, билеген, эти, эпидем кудду, бетон улете варты бютте, окон отделка, кратык, где-то уянгара, үс неделе кудду ховит ахам бар, и нахаян, он бу, хыл бютвердлы уже хитендер, графика хилияхта. Бүкемге жекускайга звездный дюльбага үлек вести оргуяр. Хабаяр хаба ортотугар 990 местелях осколаным, 315 крачан сылжақтақ ухиянын тенге оңролдор. Она ахан сменаға 600 кей көрдірер поликлиника бар болуғам. Онтон элбақ квартиралақ джиелер мұғытан ағысты мендемен нәқтер. Бүкіннерге түйер джиеға уот көз сандарығам, сыл бүтүйте өсе бейри үлаға келдеректірем. Достаточно большая. У нас есть 3 комнаты, 84 квадрата. То есть различные не однокомнатные, не двухкомнатные, судьи. Сырды квартираларга 18 кварталга аэропорт төлбетегер онна улустарга эрге жиға олар бұттар көхін келектірем, онна балконрын тастан, мостаға линолеум тілген, келінді олар орғына білімне біттір. Улустыру істеуатын полностью оңғылылар, социальный объекттар бұл кеге жұбас хатыл хаман кейхре бар болылар, оннатын улусаларын барытын бұл тұхаматтан оңырым бұд, жон манна келергер барарғар үшей комфортнысы өтерілдергіне. Кейін көрекка 2 далағынақ туту болжамыт кемегер сетектеғын Ильдархан тоғылан әттем. Шолан артикатағы эпос культура искусства кейінегер үлені тәтемірдерге сұрдақтатым. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жекускай. Тыха хайстыбатын онна асуэль промышленнахын салатыгар сону нарийлары артикатағы агротехнологической университет устужуынлары тобулалар. Быйыл оғылар тракторы тенге бурдугу растыр аппараты оңырон хүлелеп биттер. Тракторы хортопуи хостурга туханалылар туспа генератор бұхытынан үлелетек қасөп. Бурдугу растыр терил жоғыз көрімнех, онна уотул хамдык себет уратылақ. Бағынаға тухалақ техникалары оңыроллоругар устужуынлары материалынан онна оборудованынан бөрек кыхата хачир. Блин, был камера, которая разработка, когда у студента Бейлера Роллер, практика Камигар, Эбетер, спец дисциплина Камигар, Кенлер, Хиндик, Массина Роллер. Хороги диета, студент Бейлера Роллер, колори, ты гусеничная массина Кенлер, студент практика, Хаджан, колесный трактор, Нанлиха Тамбран, Халтерьер, Хаир Деннер. Гусеничные витаболлар дегенаннар бәлір таққы данынғыр бұттыра. Анна, конечно, бұл университеттен материалын бартын, бұлан, смета құрыян, преподавателлер бартын, ұян кәрден көмілен береллер. Гурны улуғын көрелек сәленетігер, оң ағыз жекерген саңа жекілуғын тұтты. Үтеуетіген қарбақ жеттен көхөрі программа етінен тосқойды. Қағайттар бұ күннерге толыру қачылдылақ жеға көхі үрілекті бігер сылжалар. Ике крачан оғылық Люцияна, Дулустан Павловтар, әдер специалисттар. Ты сергер күрата суық, 10 тұхынче төлөз, де арендалан олын бұттыры. Білеген саңа де күлігін тұтан, көрелі қауқсия сана алақтар. Көрен баран өр бүппі тағай, үші байкен қолын жені бер бүттар. Онына әдер специалисттар кәдер болықтыны, үледе кәдер болықтарына мен кәлін дегпін бағарым, үші бағы таз де. Ото комиссия жүйдік бағар бұдден. Дұқ күйді абытым көрім барамын. Бұл ке олау жоғына ұлған ба және бөлі біттер. Саған үшмін демен әді. Ені, әтті тәңкте 3-6 өнтүйет квадратный метрдаға тәңгіне. Манына бейлікке 3 қостуа квартиралар бағылар. Олар, жүйдбағыз квадратный метрдтен сағылан әтті ондылығы дейенлер. Бұлары майтан ағылабытым.
Вон там был хубогильдерен трубан. Там бипидер аттамарты бипите, воден бипит. Вон там был документация, где нет товар там голлан, хитен, битен, были бы контракт под толан, баттанан тур. Басалгаша матака. Маннек вон и ки квартира ладья, тут улан тумиктен бите. Он тон отто сурка, тюет квартира лак. Магараска тогос квартира лак таас. Вон не бедигас тяка. Тюет это стяк, тюбеюс квартира ладья. Тут улара тумиктен яхтяхтер. Оно тогда еще был программа на ахамага агас квартиралах без кулигер унис квартиралах холоанне хелигер ун квартиралах чилер проектера мухлатураллар. Оно то бу келер хилгадле чилер тутулнери мюля акирих тяхтенден буланнан улихичат. Карбак диеттен көхүрү программата унус нехелигерин барларын кабыхтах. Онун сотору кеминен таас. Толору качылыла дейлерге тэджон олық сүйерін кетехебет. Мехима түскен мехута горнай. Сахабастыкы идетейбет құдуғынюга, ССРС құдуғынюктарын союхын чилиенне этнограф, фотограф Иван Попов түрәуіте сүйіз бейхен сылынан. Бир дөйдулақтара тааттылар, таатты литература онна ойулыр жүхіннер искусство түмелін үләхеттере. Сорыны моллаған керейхін толырон олонқо балағанын тағығар тойон сергені тұрурдулар. Түмелі кітті үксі үлелі әртерілтелер салаятшылары Айыр Құттағы Джон Сиерге тоңға кітінна. Сергені Норуат мастыры Федор Чарин оңырды. Бұл Сергі бүтін маған бұлырын түркен қеріттен ұтыттан алтыр бұп бұт. Өр бағаттан көрден маңық масқан адиен мұт. Аттын Сиер тоң бұғытынан әрге маған хүрдіан талан Сиері тоңы тұтуған өгілер әбөчеддерін үгістерін тұтуған бұлылықтақ, оңғылықтақ музей бұт бір жоғын кергелі болу деміз. Онында соң дұрдата қаққата болуын деміз. Бүгін бұл сері томын толырын әрге бүтін тұрырды бұт. Балықсыт күнігер табаға тұмұхығар балығы көгілі әңе күрәқтіхі болла. Бұлырын 6-10 кехі күтті бұт боллағана бұйыл 2 төгіл әлбәк күтті ачық олынды. Кенелер орталырғары үліхуен балықтаатшылар әрі болбаққа сағыттан тұтылға соғы бағалағы барды күтінна. Байынай кемеға әлбәк көміз қатырықтағы тосқой бұтынан күйілағы бұхардылар. Бұрағылы бұхырдынан балтарача асустата балықтығылар, манна набүлдәтілілер көрелілер, бастығы балыққа ден номинация бар, самы оқан балыққа ден, онына күрджағыз ұшасынек, онына әдір ұшасынек. Онына бұйыл болағына дойды бұтығар үйел, дегерген ғылым бұхырдынан сплевай семья ден номинация бар, семьяның кәрбет күтті ачыларға. Күніскі санымы тетеннек, келер эфирге кірсе қадері.